Thuikahai Sunday li leikashiya Tangkhul Baptist Church Bangalore wui member bingna church wui staff bing ithumli leishilāk eina sāmikahai, langmeida seihā sāsangmikahai chiwui vang latluida ningshinaira kho kaji chi hāngchiphun leishingaida lei. Iwui vangva, personally iwui vangva, Tangkhul Baptist Church Bangalore li ningshichinga, ningshikhavai leichinga. Khiwui vang khala jiakha, nganuilāk eina ramli mapamla Kamjongli lairik katam, Ukhrulli shangtamlaga hili tāthuikahai ngasāthuihaokida, iram church li iwui contribution hi teolāka. Choir seat pamkakhuila masamphangmana, youth society li sharuk khuihaowa jila tarākha maleimana. Marak marakli, shuti atamli, hiwui eina kawungli ram church na leishida, pulpit chi kāmida, chili kakhui, chi maningla iwui contribution ramliva maleimana. Kha Tangkhul Baptist Church Bangalore hiliva, Varena khamong shokmi lungli, kala church na mayākhami lungli, apong kachungkha eina teomeikha thāda sharuk khuikhangasak samphanga. Tangwui prayer cell leader la hunkha sāda otram ngathā sāya, chiwui thili youth wui executive la zanglaga otram khangathā samphanga. Langmeida 2017 li Tangkhul Baptist Church Bangalore na khare sāda internship program la shomida, chili intern sāda kachungkha tamkhui samphanga, Vareli ningshiya. Kala chiwui thili 2018 na haophoklaga arui rāshungda, Varena mayākhami lungli iwui khangazan kayākha, iwui makakashung kayākha leisālala, nathumwui home evangelist sākha sāda otram ngathārāya, ningshiya. Kala aja nathum mangāli nganingda khalei hina, home evangelist sākha sāda nathum mangāli paokaphā hākashok, pulpit hili paokaphā hākashok khanaowa ngasāra. Nathum saikorali ningshiya kaji chi hāngluishitngaiya. Kala nathumna ili ngachonmikahai, nathumna ili katommikahai, seihā sāmikahai chithāda rāda khaleiya evangelist bing, kala arui leida khaleiya ishiwui staff bingli kha katommida seihā sāmiluishitlu kaji chila hāngluishitngai kajina. 2018 wui April date 8 li ili install sāmi. Chithangwui eina haophoklaga arui rāshungda iwuili ngazanlāk kahai akha, ina mangacheiralākla khalei akha chi khikhala jiakha, Tangbingna worship li sharing la sāmikhavai kaho atam chitharan, o maninglala birthday li share rāsālaga seihā rāsāmilu da ili kaho atam chitharan, o shim kahongli rano, o dukan kathar shokida khaleili ili kaho atam chitharan, kala marak marakli thāda pulpit li ili atam khami atam chitharan, ta i khi vāhāngsi khala chang. Aruihon theithangkhamei, chuilāk eina khalei atam hili, mi theingarokser kaji atam hili, ngazanlāk kahai ina khi vāhāngra khala chang kaji ningkakharit chi ili leingasakchinga. Chi arui rāshungda chi leichinga. Kha mikahai Bible text or text phākhuilaga Varivarāwui tui chi pāmamānlaga, Varivarāwui tui china iwui mirinli personally kathāda matuimikhala, ili kathāda ngacheingasakngaikhala kajipa chi seihā sāmamānla pālaga chi kashap eina tangda vāhāngkhavai, share vāsākhavai sāchinga. Iwui kaphaning, o iwui maringkaphā, iwui hāngkhuikhangai hāngkhuipa hailāklaga, Varivarāna ili kathāda ngacheingasakngaikhala, iwui mirin kathāda apply sāngasakngaikhala kajipa chi vāhāngkhavai sāchinga. Aja zimiksho hi khanao ngasāhaokida, iwui vang sakkhamei akha lei china. Khiwuivang khala jiakha, khanao hili ringkaphā hāngkakhui, ningkashi hāngkakhui mang machila, marakhaliva maringkaphāla, ningyāng mangkhungla hāngkakhuila ngavālāk kajina. Chieina chi masākhavai, aja hiva nathumnala, kala inala, chi mahāngkhuikhavai nathumla phap matānguikhavai kaji ithum seihā kasā eina nganāngarumsa kala matuingarumsa kaji chi hāngngai kajina. Chithāda iwuili khangazan, iwuili malung kharing khalei atam chitharan ili marakhali ning lumkhangasak akhapa china khikhala jiakha, ina worship khavā atam chitharan, sharing sākahai thili, Tangnaobing china khangachang seihā kasā chili iwui vangla seihā sāmira da kaji china ili ning lumsako. Nathum mangāli da nganinglaga, iwui ngasotnao kaikhana, church member kaikhana iwui vang seihā sāmida lei kaji china ili ning lumsakta, hithāda nathum mangāli khanganing, nganingkashap samphangchinga. Arui ngathorwui Bible text, Leikashi akto, leishi ngamna mathālāk eina, sānglāklala, pāshokmihaira, chili zangser kahaina, ithum chi, hunkha yangda khavai sāsa, Vareli seihā sāsa. Kathara Varivara, nawui mangāli, ringkhalui zimiksho, Bangalore li pamda khaleiya, nawui yaonao ithum. Nali seihā sākhuikida, nali pokida, kala nawui kathar tui nganākida rākazip haira. Arui atam hi ithumna Joseph kala achinā ngarāwui khararchan hi eina, Varivara nana ithumli tamchitheikhangai khi leikhala, nana ithumli phaptāngasakngai khi leikhala, kaji ithum hunkha ngaphei ngarumkei. Nana rāzangmida sokhami atam ngasāngasakmilu. Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Joseph kala achinā ngarāwui khararchan kaji hi ithumwui vang kathara maningmana. Shāchingkahai khararchanna. Nganuilakha eina Sunday school la shāhaida leira. Bible kapāla pākhuilāk haida leira. Langmeida hithāda pulpit eina marak marakli mina khamatuila shāchingda leira. Ithumwui vang hi familiar sālāk kahai khararchan akhana. Joseph shāvā Jacob hi yaronda leilaga, ashāvāva Isaac li ana makhamathā ot sāhaida. Avāva ngazanhaira, rarhaida ngazanhaira kajili advantage khuilaga, amik matheikhalui, kala khanā ngazan sangkahai chili advantage khuilaga ana kapik china avāvali. Ameiva Esau sāreklaga, ameiva phon chi ana ngavailaga avāvali ana vākapik china. Thākhameina Jacob wui asārlam shong, awui naongarābing china ali ungkapiklui jida. Awui lummeikap kaji naomayara Joseph wui phonli ashee teilaga khunglaga, na naomayara thihaira da unghāng kajina. Ta, nana khayao chi nana hatra kaji hi, Jacob wui mirinli machingri kanung shok china wo. Ta ichichāna khayao ichichāna hatra kaji hiva, ithum mirinli mashunglāka. Ina iwuili rākashok tharan marakhali ina admit masāngai atam mangavāra. Kha hiva mashungna kajina wo, ngachaina. Ta Jacob na awui naongarābing ngachaili Joseph li leishimeikapa da hānga. Joseph hi awui apreiva Rachel wui naomayara. Ana leishilāk kahai apreiva Rachel naomayarana. Ithum thei kajiya Jacob na awova Laban li zingkum shini ot sāmilaga Leah li ngakuma. Kha ana Rachel li leishinaokida, another 7 years ot sālaga zingkum 14 ot sāmilaga, khangakum apreivana. Rachel hi, ana naomayara khani pharāya, Joseph eina Benjamin li kapharāna. Chi ngachaili Jacob na Joseph li leishilāka da hānga. Joseph li Jacob na leishi kajiwui zakmai sāda, ana Joseph li phon katuma apāng kasānga phon chi khopmi da hānga. Atam chitharanva phon apāng kasāng hi ot tarākha makasābing, ringphālāk eina kapambingna sanga da hānga. Ot kasābing kala raonaobing hina phon hi apāng kashi sanga da hānga. Joseph li ana phon khamathā chi khopmi da hānga. Ithumna laa kasānao Dolly Parton wui laali, Coat of Many Colors kaji chi ithumna shākhuila samphangngai leira. Bible li Joseph na khangavai phon chithāda awui laa chili hāngda. Kha Dolly Parton na hāngda khalei awui laa chiliva, awui mirinwui, awui shimkhurwui kachotwui khararchan kahāngna wo. Ashi shimkhur chi chamnaokida, phon malomirarthukida, mina khami chonshi akaibing chi, machu kachungkha chi avāvana leikashi eina khopngarumkhuilaga ali khopmi da. Ana awui mirin chi ngareiunglaga awui kachot mirin chi kahāngna wo. Kha arui Joseph wuiliva, avāva Jacob na aliva ringphālāk eina pamngasakngaida, ameiva ngarā chili mathāmeida ana leishimeida pamngasakngaida khopkhami phon kasāna. Ta Jacob na Joseph li leishimei kaji amei ngarāna kathei eina amei ngarā chi maringphāthuwa da hānga. Chiwuitungli ali mang khani rāshimāna jida, arui text li mathālāk eina pāshokmira. Khareli, athumna mava hatlaga, awui mamazan chi, awui mavam chi, kaikhana mavam da zatda yang. Joseph wui mavam chili, mamazan chili, amei ngarāwui mamazan tharāda akha china rākuinamlaga khorumsai da ana ashi shimkhurwui kazip chili hāngsanga jida. China amei ngarābing hina, ta nawui hāngda khalei tui hi khikhala, nawui mang hi khi kajikhala, nashāmei kharar Reuben ithum, nashāmei Judah ithumnala nali khorumra jila, nana ithumli singra kajila da athumna yangkharinglāk haowa jida. Chiwui thili mang kakhane rāshimānlui. Chipa china kathā khala jiakha, zimik kachāng kala sirā tharāda akha hina Josephli khorumsai da ana shimkhur kazip chili hāngsanglui jidalei. Chipa chiliva avāva Jacobnala kharar dei. Nana hāngda khalei kathā jikhala se na mang hiva. Zimik kachāng jiakha nashāva eina nashāvā i zangzangda jidalei dei. Nawui nashāmei tharāda akha hina nali ngakhum shāmei eina khorumra kajila da ali khararra da hānga. Chiwui vang eina amei ngarābing hina Josephli khangahān eina tangda mangahānngaithumana da ithumna pākhui samphangdalei. Khaleilaga amei ngarābing china lamhāngli seihom zatlaga, yaohom zatlaga, Jacobna Josephli hokhuilaga, nashāmei ngarāwui seihomda khalei chi vāyanglaga, kathāmmeili khala ili pao ngahānla sālu da chihovālui. Josephna amei ngarāli khavā eina, amei ngarāna ali tukkhuilaga shaothat khavai sāi. Kha amei kharar Reuben china khamhaida ali khorchopli, masāthatla khorchopli horsanghaowa. Da shimkhur hiwui khararchan hi, pung pālāk kahai shimkhur khararchan hi, ithumna kasai kapā yanglaga, iwui mirinla relate sāpailāk kajina. Ithumwui mirinli ngasun kapai tarākha lei jina. Marakhali ithum hila Joseph thā kajina. Marakhali ithum hila langsolāk kajina. Joseph hili langsolāk eina theida. Langsolāk sā jina. Avāvana ali kachuili kahai chili advantage khuilaga, ana amei ngarābing chili yangkatāla zang jina. Amei ngarāwui zakkashi chi vāyangkhuilaga avāvali report ungsai da zangdalei dei. Kala ana mang chi kahāng atam chitharan, amei ngarā china mang chiwui vang mang ali yangkakharing maningla, awui tui matui awot sak chiwui vangla yangkharing haoda zangdalei dei text li. Da Joseph hila langsolāk kajina. Ithumla mikumo akha sāda, ithum wuklungli langkaso kaji zangser kajina. Thāda kateokha ot mathāda sāhai kalangkaso hila ngavai. Mayar mathāhaida mina hāng kalangkaso. Instagram follower chunghai kalangkaso kajila ngavādalei aruihon yang. Da langkaso kaji ithum wuklungli zangser kajina, leiser kajina. Kacham, kashāngwui tui maningmana, ithumwui general ithum khuingatokliva kashāngnaobingna langsomei da kakhui ngavādei. Kachila maning jina wa, chamlāk kahai mi, langsolāk kahai mila ngavā jina. Langkaso kajiva ithum wuklungli, mikumo wuklungli leiphalung jina. Ithumna hipa hi control sākhavai, ithumna hipa hi masākhavai ithum hotnāphalungki jina. Joseph thāda ithum hi langkaso mang majila, marakhali khararchan hili yanglaga, ithumla Josephwui amei ngarābing chi, chithāda ithumla mikpaishi sālāk jina. Mili yanglaga business mathāda sādalei kha yuikashi ngavā zālākda ithumlila. Miwui khamathā chi theilaga yuishi kahai. Miwui khamathā chi theilaga katom kasei chili hailāklaga ngakhunta khavai kasā kaji hi mikpai kashi ot sakserla, ithumlila ngavālāk jina. Mi akhana exam pass sāhaida, mi akhana promotion samphanghaida, congratulate sāsa kaji hi ithum Tangkhulnaobing saklākda, tanglāk kajida. Nawui achievement chili ina as ringphālāk haira cho, nao chi songailāk haira cho, congratulation vāhāng kaji hi, ipa ngazantao kaji thāda, masāngai kaji thāda khalei jida. Mikpai kashi kaji hi Josephwui amei ngarābingli lei kajina. Chimang majila, malung zakkashi kajila leida khaleina. Amei ngarābing hi chang, malung zakkashi jina. Malung khavāt hi ithum ngavāsera, mikumo khangachāna. Kha malung control masākathei pali kahāngna yang. Control masākathei kaji asham amei ngarābingli lei jina. Ithum Tangkhulnao hiva, khuikharanga miyur background eina rāhaokida ithum hi malungva sāshiser ngarokser leira. Ishāvālong thotli, ishāvālong yaronlaga thotli, malung kaping, malung sākashi, mili ngaphitda kaji makhangachee, thungthung kahai mi hi mayar kashokna da khuisai jimo. Mina chikathā mi chili ngasongaisai jimo. Shanaobingna chikathā chili mayar kashokna da ningchāngsai jimo. Kha aruihon thot hiliva, thotna khangachei athishurda, malung control makasākathei kaji hiva, makashunglāk kaji khangazan akhana da, da khuida. Chieina marakhali, ngasotnaoli khararchan sāli, ishāvālila khararchan kasāli, kahāng ngavā jina. Aruihon thot hiliva ithum hi malung vāthaiakha, mili ngasopamlaga, ot sāngarumlaga malung vāthaiakha, machitheila alungli ngathumkhavai sāramo da hāng kajina. Khiwuivang khala jiakha ithumna malung vātlaga matuishok kahai, malung vātlaga sāshok kahai otsak hi, naomeida regret sāpainaiwa. Chieina Josephwui amei ngarābing thāda, ithumlila mikpai kashi lei. Malung control masākatheila lei jina. Ithum hipa hi, mikpai kashi hi, mili ngakhunta khavai kasā hi hailāklaga, Leikashi eina katom kahai kasā hi tamphalungra le. Malung hila ithum control sāthei phalungra le. Pastor akhana hithāda hāngkahai leida. Nawui malung hina control sātheihaiakha, nawui mirinli, nawui problem tangkhai lāngdava na solve sākahai kathāna da hāngda. Chieina ithum malung control sākathei, kala mili katom kathei kaji hila tamphalungra le. Ithum khararchan hiwui eina, Joseph thāda langso kazārmang machila, amei ngarā thāda mikpai kashi malung zakashimang machila, marakhaliva avāva Jacob hila thā jida ithumva. Michang mikhai khailāk chi, chang. Ithumna ngasongai khamei mi lei, mangasongai khangai mi lei, ngahānngai khamei mi lei, mangahānngai mi lei. Marakhaliva maram maleilala thāda yanglaga yangkakharing mila ngavai jida. Ngavālāk jida ithum mirinli yang. Thāda ithumna ngasongai khamei mi china zakkashi ot sālala, makakashung ot sālala, thummishap, kapikmishap, protect sāmishap. Kha ithumna mamayākhangai mi china khamathā ot sālala, chaishap jida. Mamayākhangai mi china khamathā ot sālala, zakkashi thāda theishap jida. Thāda ithum mirinlila, khararchan hili yanglaga, khararchan hili pālaga, ithumli nganailāk eina, apong khani kathum eina ngashikpai kajina wo. Joseph thāda langkaso, amei ngarāva thāda jealousy, mikpai kashi, malung zakkashi, avāvawui thāda michang mikhai kasā hi, ithumwui mirinla leilāk jina, ithum hi masākhavai kaji hi seihā sālaga hotnāsa. Kala hibing hi langkaso, mikpai kashi, chang, malung zakkashi, michang mikhai kasā hibing wungngarum chieina, shimkhurli katek kakai, society li, church li rot khamarat phukhangpa hi rāshok jina wo. Rot khamarat hi ithum society li, church li rot khamarat hi shokngasaksa jiakha, arui atungla hāngkahaibing hi wungngarum, hibing hina arina jida. Rot khamarat shokkhavai arina jida. Shimkhur hili, Joseph chi shimkhur hili saikora wungkhangarum vang eina, Joseph mirin shimānnaida. Ameiva ngarābingna ali shaothatnanai. Avāvali Joseph thihaira da unghānghaoda, anaomayara thikachang kahai hāngsanglaga yang eina ningchoda jida. I thilaga ila kazei ramli vāhaora, inaomayarali da yang eina atam kasāngkha ningchoda jida. Thāda shimkhur hi rot khamarat, phukhangapa, katek kakai hi alung hili, shimkhur hi drama hi alungli Varivarā kali vāhaokhala kajina wo. Arui pāshokmi kahai Genesis chapter 37 hili, Varivarāwui aming akhashila mention masā kajida. Thākha Varivarā chi kali vāhao kaji chi ithumna question sāpai kajina wo. Kha Varivarā chiva shimkhur hi alungli nganailāk eina ot sāching kajina wo. Varivarāna ithumli mikahai, kala shimkhurli mikahai free will, mashun makhui tekshap, pangshap chi, chi shichinlaga decision kakhui alungli, chi shichinlaga langkaso eina decision kakhui alungli, ning, michang mikhai kasā wuklung eina decision kakhui alungli, kala jealousy, yang mikpai kashiwui alungli athumna khamatui ot zak kasāwui lung chili, shimkhurli katek kakai rot khamarat rākashokna. Hi Varivarāna maningmana. Athumwui decision athishurda rākashokna jida. Kha ithumwui Varivarā chiva, leishi kathei Varivarā sāhaoda, pheomi katheiya, kala ithum mikumobing vang kaphā machukmichingda khalei Varivarā ngasāthuihaokida. Ana, anao lamshong, shimkhur hi kaikazamai sālala, pungapālāk eina leisālala, mikumona mangashikkhui kapai thāda theisālala, Varivarāna anao lamshong ngashikkhuimida, kachuili khangkāmi kaji ithumna pātākha samphangda. Thāda Joseph wui mirin hiva, katungkha kana pemting kahai mirinna. Avāvana ali sari khamathā sangmida kachuiya pamli hai. Ameiva ngarāna ali khanem khorchopli horsanghao. Latluida chiwui eina khuishoklaga, nemkhameiya rao pamli yorsangluihaoda. Ana Egypt li tālaga, shipai akhava Potiphar shi shimkhur chili rao sāda pamlaga, kateokha ringphākhamei thāda thei, shimkhur ringkaphā shimkhur sāhaoda. Kha masāngla apreiva china ali khangui phenluihaokida, makasā ot chili ali phenluilaga, ali rao pamli nemkhamei phātop shimli horsangluihaoda. Ithumna yanglaga, khararchan hi pālaga, as, mirin chiva kuphaira. Joseph mirin chiva phātop shimli da ngachanghaora da khalei atamli, Varivarāna ali khanem apam china khangkhuilaga, Egypt ngaleili, Pharaoh wui azingli, hakmeikap kachi akhava akha ngasāngasakthuihaoda. Mirin hiva, āwo āyu chānjamli zat kakhare kathāna da kahāng akha lei. Aruihon khanuithot kaikhana zat kakhare chi kaphā makathāna ngavāhaira lapai, aruihon thotli yang. Ramshongli gas eina maningla, cooker eina maningla, ramshongli hamli, tara sanglaga, zat sanglaga, meili hānglaga, tara chi ngatar thengkahai eina, ayarli khangtālaga, mei eina hotlaya shoklaga, hailaga thengkhangasak chang, meili ngaironda, kuimareida khareilaga chang. Chithāda, aja i ringphāda leisālapai, ila kakhanang kachot atam rāsāpai kho. Na ringshi sālapai, na chot sālapai, nali ringphā atam chila rāsāra kho, mirin hiva, thāda kachungkha kana pemtinghaiya da kahāngna. Mirin hiva zat kakhare thāda, kachungkha kana pemtinghaiya kajina wa. Kala kachungkha kana pemtinghai mirin hiwui alungli, ithumna mamalai phalungki jiakhava, ithumna sāphalungki jiakha chiva, Varivarali kaphā. Varivarali mamalaihaila ali kaphā, ali kachihān kaji hina wa. Khiwuivang khala jiakha Varivarali kaphā mi chili ana mahorhaimana jida. Na i kayākha ngazan sālapai, na i kayākha makashungla sālapai, na iwui bad habits rālei sālapai. Kha Varivarali ithumna phāda leiakha, Varivarali ithumna ngakaoda leiakha, ana ithumli mahorhaimana jida. Ana ithumli pangshap miya. Ithumwui khangazan, ithum makakachung chili yuikashap pangshap chili Varivarana miya jida. Josephwui achinā ngarābing hi, achinā ngarā tharāda hi, phālāk kahai mi maningmana wo. Agatoli shaothatkida sā jida. Agatoli yorzālaga avāvali ungkapikashap mibing da. Kha Varivarawui leikashi lungli, Varivarawui plan wui lungli, athum tharāda akha, kala Joseph zangda, athum tharāda khani hi, Israelwui shang tharāda khaniwui avāva ngasāngasak jida. Athumwui makakashung china Varivarawui plan chi makhamngasakmana kajina wo. Ithum Tangkhulnaobingli Varivarana kapangkakhui khararchan, ithumna haklāk eina mathālāk eina William Pettigrew na kathāda ithumwui Tangkhulli ungzangkhala kaji chi ithumna shā jida. Ithum Tangkhulnao khamathāwui vang Varivarana kapangkhui maningmada. Khiwuivang eina Maoli, khiwuivang eina Imphalli ungzanglaga athumli makapangkhuila Tangkhulli kapangkhuihao. Ithum Tangkhulnao khamathāwui vang maningmana. Ithum Tangkhulnaova kha eina kha, ram eina ram, rai tangrok, kuirangrokla okthui kasāda. Kha Varivarawui leikashi, kala awui plan chiwui alungli, ithumna kuirangrokla okthui sālala, awui plan chi mangachei kaji. Varivarana ithum Tangkhulnaoli hokhui chi, hokhui jida. Thākhamei eina, aja na iwui khangazan, na iwui makakashung chiwui vang eina, Varivarawui program chi mangasāmpaimana. Ithum hi mamalaihaisa. Kala ithumna mirin hili Varivarali phāda okthuisa. Marakhali, Josephli khorchopli horsangkahai sāda, marakhali ning suitālāk kahai atam ngavālākra kho. Mirin hi ara azingli kapam thāda, kakhalat makhalei mirin thāda kaphaning atam ngavāra. Kha ithum Varivarali yangkāsa, Varivarali phāsa, Varivarali posa, pangshap posa ithum. Marakhaliva, Josephli raopamli yorsangkahai thāda, ithumna city hili pamlaga, ot kasāli, company li ot sālaga, akhavābingna, o mavareshibingna, nali miran, samphangran masamphang khangasak, shuti miranli makhami, pheisā kathat mikahai thāla ngavālākra kho. Ithum atam chitharan, ning suitānā kahai masāsa, Varivarali seihā sāsa, Varivarali polaga, pangshap polaga, ithum thangmet awor chila Varivarawui eina pokhuisa. Marakhaliva nana makasā ot, Josephli Potiphar shi apreivana zakkashi kaphen chithāda, na ina makasā otlila nali phenda, pukhangapā, maikashi rot khamarat khamila ngavāsāra kho. Ithum atam chitharanla Varivarali chihānsa, ali phāsa, Varivarali ngakaosa kaji hāngngai jida. Varivarana ithumli mikahai mashun makhuithei kashap pangshap, free will mikahai hi, hi shichinlaga, thuikahai mirinli, kala rāda khalei mirinli, Joseph thāda langsot eina decision khuikahai ngavāda leira, ngavārāsāra. O amei ngarābing chithāda, michang mikhai, amei ngarābingwui thāda, mikpai kashi eina, mili ngakhunta khangai ning eina, matuihaida, decision khuihaida, rot khamarat shokhaida ngavārāsāra kho. Avāva Jacobwui thāda, michang mikhai kasā ningrin eina matuisanghaida, otsak sāhaoda, rot khamarat mikahaila ngavāsāra. Ithum Varivarali yangkālaga ning ngateisa. Kala Varivarali pangshap polaga, chikathā otsak chiwui eina makānmikhavai, chikathāli yuikashap thangmet awor mikhavai, ithum Varivarali polaga okthuisa kaji chi hāngngai kajina. Ithumna Varivarali phāda leilaga, ithum Varivarali chihānda leilaga, ithum Varivarali ngakaoda leilaga eina tangda, ana ithumli yangmichinga kaji chi ithum mamalaihaisa. Iwui shitkasang akhava, iwui wuklungwui shitkasang akhava, ithumna khorumda khalei Varivara hi, ithumwui Varivara hi, ithumli nemlāk eina, si masailāk eina, azingli pamshon ngasakra kaji awui khangarān maningmana. Joseph kala awui shimkhur, kaikai shimkhur chi, ana ngashikhuimilaga khanem apamwui eina kachuili khangakā chithāda, thangkha mathangkha ithumli ringkaphā apam chili, ningshingri kahai, kakashunga apam chili khangakāmira chi iwui shitkasangna. Chieina ithum, Varivarana ngashitmi kahai, chingri kahai, ringkaphā kaji chi, ithum hon mamanda, thangthang ithum kharing kharakli seihā sāda, Varivarali phāda, Varivarali ning ngateida, Varivarali chihānlaga okthuivāsa kaji iwui seihāna. Amen.